Hej. Suu. Massakkut. Aap, aggerujuinnarit, apuukkut allakkinak. Aap, bye. Tusaaviuk, malitsivugut. Naappaaruneriaannarpusi. Taava illoqarfimmi aajuna lukkunissuusput. Aappariikkaangassi nuannaanngisaannarputit, ajunngilaq, ilumoortumik ajorunnanngilatit. Nuannaanngilatit. Nassuaq sapinngilatit eqianartigisoq, soorlu. Asumik tuppittuaannaravi. Parnannguaq ajatsippunga. Aa, asusoqinngilaq. Kakissala, ilaqqiatunngooralu. Taava aamma misilitsilerpunga qanittumi Mediafagimi. Tea sorliit mamarivigit? Qernertoq. Earl Grey. Inimukaannarusukkut sulerissakka. Aggiliuk. TV ikissinnaavara? Aa. Cola aallarluteqqileq. Artitsiniaanermik tassa didaktiskimik meeqqat kalaallisut aalajangernialerlaat misissuilluni ilisimasaqarnerulersimanera pillugu tassuuguit. Tujagaqassaagut. You're getting old. Your journey's been on your skin. So Hej, sumiippit, anigavit? Suit, angerlaravit? Ja, takoqqammerparsilu, malugiviuk? Uanga malugivara. Ilissi malugivisiuk? Suu, malugivara. Tikilluaqquniarsi Parnannguaq taavalu Ivalo. Immissinnut ilisaritilaarusukkukku. Uanga Ivalumik ateqarpunga, Ivalo Blutman, GU-mi aaninkeerpunga samfundslinjemi 18-inillu ukioqarlunga. Uanga Parnannguaq. Aaninkeerpunga, taava aamma aanin tiimi atuaqatigiippugut mediafagimilu taanna soorlu filmiliarivarput. Aap. Ja. Taava siullermik una apererusullunga, una isiginnaarakku, misigisimanaasakkamik filmiliorneqarnera. Wow. Taava siullermik apererusuusallugu suna filmiliutigivisiuk, suna atorpisiuk filmiliorlusi? Kemme Pumalia atuaqaterput iPhonea. Atuarfimmi kameramik atorsinnaagaluaratta taava iluarunartinnerugatsigut nalunannginneruniassammik iPhone-imik taavalu kamera kvalitetia ajornani. Ja, taava tamaaviat Ja. iPhone-iminngaanniit Ja. filmiliaavoq. Suu. Hakkaami. Uagut taamanikkut Sony Ericssoniusarnikuugama filmiliagut. Makaasarnermi. Kisianni eqqarsartallakkaluarpunga suminnga-una filmilioraat. Qanorpoq uunga imatut kamera toqqarnerpaajorpasinngilaq kisianni suli qanoq kvalitetigissuarluni pigami. Ja. Taava naanerani una creditsini qanormaa ingerlaarujoornerani takullugu Paapajoq. Illit paapajuujuit. Aana paapajortarput. Taava aliortukkat ativia paapajuujuvoq. Tassa paapajoq. Tassa ja, nuannariinnarlugu. Atilinngilarput aliortugaq kisianni soorlu. Nuannariinnarlugu. Creditsit allattorlugit illarnalaartaratta. Aamma mediafagimi sanaangut allat illarnartuunerupput aamma ersinaraluarpata illarnartoqalaartuaannaramik. Taava ja. Ja. Taava tassa imaattoq Film Festivalimi Best Horror ajugaavusi ilaa. Una taanna eqqarsaasiarsi tamaaviat qanoq pinngorpa? Soorlu tiimini oqaloqatigiilluta qanoq takorluuppajaarnarlugu tassami soorlu. Illiuneruvoq qanoq ilerusunnersutit kisianni soorlu aamma allat. Oqaluttuartaa. Ja. Qanormaa. Imaattoq. Assigiinngillat. Ja, eksamenimut una filmiliarivarput. Taava eksameninngitsinni mediafagimi filmilioqattaartaratta. Taava ersinartumik aamma filmiliornikuugatta allamik. Taava torragillugu taanna filmiliakorput. Taanna tassunga eqqaanaasattumik sanaqqippugut. Torragersuaratsigu taanna filmiliarput siulleq taava eksamenimut una atorusullugu imaalluta. Wow. Taava GU-minngaanniit ilinniartitsisut apereriasaarpaatigut filmfestivalimut ilaarusunnersugut taanna eksamenimut atugassarput atorlugu taava akuersinnaratta. Takkuummi. Angusaqarpusi taamaammat. Ja. Best Horror. Taava sanallugu. Ersinarpa immaqaluunniit qanoq misigivisiuk? Ersilluta filmiliorpugut tassami ilinniartitsisutta soorlu inaani atortikkamiuk Danmarkiliinnginnermini matuersaat ilillugu taava uagut isiinnarluta. Taamaaligamitsigut qujanartumik. Taava unnukkut poorskimi filmiliarivarput unnuakkut. Soorlu. Ja, taava soorlu. Filmiliorluta kisimi soorlu. Kisimiileraangatta ersiusalertarluta taava taanna inersinalaarami. Ja. Taavalu ila bloggi taanna ersinarnermik. Suu. Ja. Taava illaqattaanngilisiluunniit? Jo, illaqattaarpugut, nuannisarpugut, nerivugut, sodavanitorpugut. Kisimiileraangatta imaattorluta. Naa, qimannanga. Taava qanormaanna maluginiarpara ingerlanerani torragarsuarpara. Soorlu siullermik ingerlagassi marluulaariarlusi. Taava aappaa tammartaqattaaleriasaarpoq soorlu flashbackeqattaagassallugu inoqanngitsoq oqaluuterujooraq. Qanoq taanna filmiliorpisiuk, filmilioreerassiuk marluusoq ingerlaannaq tullissaa filmiliorpisiuk imaluunniit? Suu, taamaaliorpugut. Tamarmik taamaaliorpagut flashbackeqattaarnerani soorlu marluulluta pisoriarluta taava kisimiillunga pisullunga filmiliortillunga eqqarsaatigerpangerlugu uteqattaannginnerussagatta. Taava piareersareerpasi taakku ukua marluk scenariat. Taava filmiliornissinni ingerlatiinnarnagu tullissaanut scenemut filmilioqqaartarlugu. Ja. Apeqannginnera. Ja. Okay. Kia tamakku isumassarsiarivai? Flashbackeqarniartoq eqqarsaatigileratsigud, flashbackeqartikkusullunga nalunnginnatsigu. Taava soorlu Tassami. Qanoq. Nammineq tassami. Tassani filmiliulernitsinni unnuk nammineq ingerlarujuuginnalerpoq. Qanoq ileriataassanerlugu tassami. Tassami eqqarsaatigivallaanngilarput kisianni eqqartorpallaartigu qanorpiaq. Ja. Kisianni soorlu taamaaleriataarpugut. Taava taanna kingulleq scene arpattoq. Malersoraminga. Malersorakku. Qanoq ippa soorlu silami taamatut filmiliorluni? Filmiliorput, filmilioratsigu unnuup ataatsip iluani sidste øjeblikkerluta filmilioratsigu taava unnuaannarsuakkut arpalluni sumi tamaani illarnalaarpoq. Taava aamma malersortilluni quilertanaasannermut taava filmiliorlunga imatut ila from my point of view filmilioratta arpallunga taava tunumut qiviaraangama malikkaanga qiviarlugu soorlu quilertanarsuaq. Taava ila tassani tassami arpanninni quilertaammerlutit nilliatallamik. Ja. Nilliatallattutit tusaanaqalaarsinnaavoq ila tassami. Ersippallaanngilaq kisianni soorlu. Tassani ersivippunga. Okay. Nillianeq ilumoortoq. Aappi. Takuuk. Qanoq ippa taamaattumik projekteqarluni tamaat suliaralugu? Taavalu ajugaalluni Best Horrorimik. Filmiliarinera nuannerpoq. Sidste øjeblikkeqaraluarluta. Oqaluttaassartaa qangarsuarli naammassivarput kisianni filmiliornertaa taanna kinguarteqattaaratsigu. Taava aamma ilimaginngikkaluaratsigu ajugaassalluta ilaa. Ja. Soorlu. Tassami. Ajugaaguttagooq uunga imaattoqarsinnaavoq tassami. Tusarnikuuvarput kisianni tassami. Taavalu uanga eqqarsaatinniit vakaanerugami. Ilimagisanniit vakaanerugami filmiliorput. Unnuup ataatsip iluani filmilioriaratsigu. Soorlu oqaluttaassartaa torrassuarpoq, taava kisianni filmilioratta piffissaqanngingaaratta taava uanga imaakkama naa soorlu vakaanngilaarlugu. Taava imaallunga immaqa ajugaassanngilagut ajunngilaq. Taava kisianni ajugaariasaarluta. Pilluarujussuaritsi. Qujan. Nuanneqaaq. Uanga nuannaraara. Qujanaq. Isiginnaartunut arlaannik oqaaseqarusuppisi filmiliornerup tungaatigut? Filmiliorluni nuannerpoq. Soorlu aliikkutarerujoor. Ja. Tassami. Mikilluali uanga. Tassa atorujoorlugu. Ila. Aliikkutaaq. Suu, aamma uanga tassa eqiaginerpaasera manuskriptiliorniarsaarut. Ja. Ja, filmiliorlugu. Ja. Yeah. Tassa taamatut. Soorlu. Tassami uagulluunniit taanna sananngilarput tassami. Taava kisianni. Jo, sananikuugaluarpara uanga. Ja. Kisianni tammarami filmiliulerluta nanisinnaanatigut. Taava kisianni eqqaamagitsigu ajunngilaq. Yes. Qujanarujussuarlu pulaarsinnaagassi. Illillu. Massakkut isiginnaalerparsi Terianniaq. Isiginnaartut ilaannut una erseqqissaassutigilaassavarput. Assit sakkortulaarsinnaapput. Taamaammat assit sakkortuut nuannarinngikkukit immaqa skippilaaginnarlugu. Isiginnaarluarisi. Naa, aqajanguumiinnartunga. Ippassaq Auschwitzerneq nuann. Ilumoortumik takorloorniarluaratta taama. Ila imaasartaqartussaagaanni. Taavalu nipilersartut torrak. Tassa. Atugaat soorlu. Ullumikkorpalaavisallaa. Nutaanngikkaluarlutik ullumikkorpalaavisallaa. Pikkunaalaaraluarlutik nerisagisaat. Ullumikkorpalaarnerusinnaat. Qanoq. Qanoq. Kimeqarpiarneq. Ii. Isissuagu. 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 Ja. Kasittoqaluarama ammaaneqannginnami ingerlaqineq. Arlaannik artorsaateqaruit, siunnersuutigisinnaavarput Tusaannga sianerfigisinnaavat, uani normu allaqqavoq 80 11 80. Taamaanngippat aamma nittartagaarnissinnaavat. Yes, terianniaq, takuseqqammerparput Aakulu, katiterisuat instruktør, taavalu filmiliortuat Tuka, taavalu inuttaq pingaarnersaasoq, Taalanngiu. Taalanngiu. Utoqqatserpunga. Yes, tikilluaritsi. Ja. Kakkaak, terianniaq sakkortoq. Immaqa aallaqqaasiutigalugu Tuka, aperisinnaavakkit, sunaana, sooruna terianniaq miaterissi, sunaana tunuliaqutigalugu sanagissi? Ja, ja. Atserparput terianniaq. Una filmeeqqami oqaluttuassartaani una kiinarpalik nuillattaartoq, kiinarpak. Imaattuutikkatsigu angst, ila depression, taanna ima inunngortillugu, ila, ja, inunngortillugu. Taava filmeeqqap iluani imaattoq niartussaagami qanoq filmeeqqap ingerlanerani soorlu sneaking toqqorterluni qanilliartuaartoq. Taava filmeera immaqa filmiliorlugu naammassereerlugu atsernialeratsigu, imaattoruna filmi takunikuusara possum-mimik atilik. Filmi ersinakujuttoq, tarrajuttoq. Taanna possum-imik atsianut naleqqunnginnami ualu torragalugu. Taava taanna inspirerfigalugu, uumasunik qanoq, uumasunik ujaasigama, uumasusarlugit toqqorterlutik sneakerlutik piniartarnersut. Taava researcherilallakkama, taava terianniaq nuimmat. Aappaa suutileraluarnerpaaq marlunnik nalornissuteqaraluarama terianniaq sorleqarlugu pinerpoq. Taava gruppitsinnut ukununnga aperinikuugama sorleq tulluarnerussanersoq. Joo. Taava eqqarsaatigileriaratsigu terianniaq. Ja, Kalaallit Nunaanni aamma nuimanerulaarami qanoq ala. Kalaallit Nunaanni. Suu. Qaninnerugami. Aa. Joo. Kisianni eqqarsaataa soorlu qanoq iseriartuartartuuna. Aa, soorlu qanoq depression. Arlaatigut taava ila inummut soorunami apeqqutaavoq. Kisianni, ja, taanna taamatikkatsigu, taama ingerlatikkatsigu. Okay. Ja. Taava, taamatut ingerlaarujoornerani Taalanngiu. Qanoq misiginarpa inuttap pingaartuulluni uani soorlu qanoq nikallungasoq. Arlaatigut ilisarisaqarpit taamatut takutinnerani? Filmiliaritinnermi soorunami allaavoq, soorlu illakusunnerit, soorlu filmiliaritikkaanni soorlu illakusunnarnerusarpoq. Taava kisianni filmeera takunerani soorlu misigissutsikkut attartinnalaarpoq. Soorlu. Ja. Aammami imaattoq qanormaa. Immaqa naammassillugu katitereerlugu takullugu iluameersumik tamakkiullugu. Allatorujussuusimassaaq soorunami. Qanoq arlaatigut oqaasissaqarpisi depressionimut tunngasinnaasut, qanoq sakkortutigisinnaanersut immaqa ilisarisasi? Ima eqqarsaatigineruarput ila kalaallit amerlasuut aamma atortaramikku, depressioni, angstilu. Taava oqariartuutigineruarput, taamatut misigisimasut kisimiinngitsut. Peqatissaqartoq, eqqartoqateqarsinnaasoq. Soorlu. Kisimiinngilagut. Taava, ja. Yes. Torrak. Arlaannimmi imaattoq qanormaa. Immaqa inuit tamarmik arlaatigulluunniit annikitsuarannguamilluunniit depressionilaarsimassapput. Arlaatigut nammineq imminut ikiorsinnaaninnut qanoq susarpit, Tuka? Apeqqupitsak. So, immaqa ulluni qaninnerni, allamut saassaatigisinnaasakka atorluartaraakka. Angerlarsimagaangama guitaariartortarpunga, spillernerusarpunga. Immaqa hang out with the boys. With the boys of mine. Yes. So, atuanngikkuma. Kisianni massakkut atuarneqarpoq. Aap. Ja, so. Ja, yes. Tassa oqaatigisakka. Ja. Taakku. Torrak. Ilissi Bajuit, pilluaritsi angusassinnut. Takuuk imaattoq. Soorunami arlaat, qanoq. Tassami filmiliornerup silarsuaani arlaatigut inuit qisuariarsimappata taava. Taava tassa angusaq annertoorujussuuvoq ataasiinnannguarluunniit. Joo, joo. Qanoq. Sunnertinneqarsimappat. Qujavugut. Yes, ja, arlaannik ilassutissaqarpisi imaattoq, immaqa filmiliornerup silarsuaani tungasinnaasoq immaqa soorlu nalunanngilaq filmiliorluni imaluunniit ersinanngilaq filmiliortilluni. Suu, qanoq filmiliorneq nuannarakku misilittaruk. Naa filmit uani ila. Nuannerpoq. Soorlu. Uanga inuttaanissaq aamma nuannarisarigakku. Eqqartuleratsigit kikkut sorlermiinniarnersut ingerlaannaq oqarpunga uanga inuttat pingaarnertut inissisimarusullunga. Allamik taasigaluarama uku. Naa. Imaallunga. Pikkunaappassi inuttani ilaanni. Taamaariat. Ajunngilarmi illit. Ai. Yay. Uangasaqa. Aamma allamik filmeeraliornikuugatta. Suu. Aamma torrassuaq. Suu, taanna Suu, taanna tissinarnerulaartoq. Suu. Ai. Nu. Illarusukkaanni. Suu. Atia taassoorpoq. Naa. Ja. All right. Yes. Qujanarujussuaq pulaartuusinnaagassi. Qujanarluarmi ilissi isiginnaarsinnaagassi. Tulliani takujumaarpugut. Ila. Yes. Suu.